Wel opwoyo pwoyo lwak ducu ma tye i lubo wa Tammy Bear TV i nino matin watye i polling station ma tye i bar Kawanda ground i nino matin-ni watye ka neno lain kit ma ineno kwede-ni nyuto ka maleng kit ma dano gitye ka cwako kwede Bosmic Joyce Otim dano orye i lain mabor kany ma pe twere dong polling station ducu ma watye ka wot iye watye ka neno kit ma dano tye ki cwak kwede madwong tutwal i kom Bosmic Otim. I nino matin-ni kun inongo ni jo ma gitye ka cung watye ki Bosmic Otim watye bene ki ladit honorable Ojara Martin Mapenduzi kacel ki jo mukene ma gucung i nino matin-ni ento unfortunately watye ki lain mukene ma inongo ni dano pe tye iye tutwal kit ma lainne tye ka nyuto kwede. Bat mukene dano pe iye watye ki i lain pa Mapenduzi dano pe tye iye, i lain pa Rema Robinson Ogeri dano pe tye iye ki dong watye ki i lain pa Bosmic Otim ma ineno kobedo cawa-ni dano orye i lain mabor adada. ma gitye ki yomcwiny madit tutwal ki nyuto mar i kom boss mego tim i polling station ma tye i bar Kawanda Ground i nino matin-ni dong walego lwak ducu ma wutye ka lubowa i Tammi Ber TV channel temme ki tekki me bedo cok tutwal wek pe ikeng inen kit ma jamine mukene tye ka wot kwede and making sure that ilubo Tammi Ber TV wek wanen kit ma nino matin-ni polling station kacel ki jami mukene ducu obiwoto kwede kore ki kore.